Hello, alustame jälle taas kord vlogikesega ja nagu lubatud eelmises vlogis, siis jätkame köögiteemadel. Nimelt täna ma siis hakkan seal asju väheke loogilisemalt paigutama. Ma praegu lihtsalt viskasin kõik sealt kontoritoast need asjad sinna kööki, panin suvaliselt ära. Ja ühesõnaga jah, mul ei ole mingeid otsikuid, karpe, mitte midagi. Nii et täna hakkamegi sellega tegelema. Ja kes panid eelmises vlogis tähele, mul on jälle ohatis lihtsalt 2 viimase kuu jooksul juba teist korda ja täiesti mingis suva asukohas. Mul pole isegi siit õua otsast veel see arm ära läinud ja nüüd tuli nina alla uus lihtsalt. Okei, ma sain seekord oma tabletikesi, mis nagu tõmbavad seda ikkagi väga-väga palju leebemaks. Aga still nagu, ma ei tea, mis toimub. Viimase 2 kuu jooksul on tõesti nagu, mul ei ole tavaliselt nii tihti ohatisi. Aga jah, see selleks. Liigume siis köögi juurde. Mul on praegu ka siin mingid asjad veel laiali. Ma pole neid kappidesse pannud, aga tänane plaan on siis minna poodi ja osta mingeid purke ja asju, kuhu siis mahutada igast kuivaineed, teed, mis iganes asjad meil siin on ju, riis. Ma peaks siis vähemalt ära loendama, mis asjad mul on ja kui suuri purke mul vaja nendeks on. Jah. Praegu on mul lihtsalt suva mingites purgikestes siin asjad, aga siia ma panin siis maitseainetele samamoodi, tahaks väiksed purgikesi, sool, kõik asjad on ju. Raini kohvinurgake tuli siia, aga me pole kumbki sellega väga rahul, et see siin on. Esiteks tal on väga ebamugav seda siin nurgas teha. Teiseks, need on ainsad 2 pistikut, mis meil siin on. Ja neid peab kogu aeg switchima, kui ma midagi muud tahan siin teha, on ju. Halb variant natuke. Ja täna hommikul me saime aru, kui ma näiteks siin tegin pliidi kallal asju ja tema tahtis kohvi teha, siis me ei mahtunud siia ilmselgelt ära. Ja ühesõnaga, mu tänane plaan on selline, et osta talle siia mingi kandik või alus, kuhu peale siis mõlemad need kohviasjad panna. Seda siis esiteks selleks, et siin nagu tahes-tahtmata tekib nagu nii palju mingit kohvipuru, mis mulle üldse ei meeldi, sest siin on kogu aeg pühkima seda. Ehk et kui siin on mingi see alus all, siis on natukenegi lihtsam seda asja siin kõik ajada. Ja siis ma mõtlesingi, et kui ma leian siia mingi suurema sellise aluse, mille peale siis panna need kohviasjad. Ja siis on see, et ta saab seda koos selle alusega kõike neid asju liigutada. Ja kui ma tahan pliidi juures olla, siis ta tõstabki äkki need siia poole. Ja saate aru küll, on ju. Muidugi oleks ideaalne, kui kohvinurk näiteks oleks siin või täiesti eraldi siin, aga meil on siin köögis reaalselt ainult 2 pistikut, mida siin tööpinnal kasutada. Seega me peame olema lahendustele orienteeritud. Ja ühesõnaga jah, mõtlesime koos, et võiks olla siis mingi kandik ja siis panna sinna mingid tutikesid või asjad alla, et oleks seda lihtne libistada siia poole vajadusel. Ja tõesti, et sinna kandiku peale jääb siis kogu see kohvipuru ka, et sa lihtsalt nagu kallad selle mingi hetk sealt välja kõik, mis see sodi tekib, on ju. Tundus hea variant. Aga ma hakkangi nüüd tegelikult vaatama ja mõtlema, kui palju mul neid purke vaja on ja mis asjade jaoks, kui suuri purke mul vaja on. Mul on plaan minna 2 poodi, kus ma tean kindlalt, kus ma saan neid purke. Aga ma mõtlesin, ma käin ka teisest läbi, kus võib ka kandiku varianti olla ja sellist, et äkki seal on purke ka, siis ma saan lihtsalt ühest kohast need ostetud. Aga jah, ma praegu mingid asjad siin panin kappidesse ära ka. Mu kapikesed on suht tühjad, sest mul ei ole väga palju asju, on ju. Nimelt siin on siis mahlapressike. Veed saime siia panna, natuke liigutasime riiulit, et veed ja asjad ära mahuks, on ju. Siis siia kraanikausi alla tegin sellise lahenduse. Nõudepesu asjad kõik, on ju. Siin on siis selline biolagunev kraam. Siia tegime siis paberiprügikasti ja siin on siis ülejäänud olme ja siia keskele siis kogume lihtsalt pudeleid. Ma ei tea, kui paljud teavad, siis Hispaanias ei ole tegelikult sellist taarasüsteemi nagu Eestis.
nimelt siin lähevad kõik lihtsalt eraldi prügikasti kokku plastikpudelid ja plekkpudelid või plekkpurgid. Nii et neid me siis kogumegi siia keskele lihtsalt ja siis viime mingi hetk prügikasti lihtsalt. Aga edasi, nõudepesumasinat juba eile kasutasin 2 korral. Mega hea, kõik toimib väga-väga hästi, ülilihtne kasutada. Mulle väga meeldis, et siin oli mingi pooletunnine programm, nii et kui mul ongi ainult mingid lihtsad asjad vaja loputada, siis on ülihea kiirelt seda teha. Siis siia nurgakappi ma paningi meie armsa kuhvi, mis sai korralikult nüüd mõned kuud siin vatti. Aga mulle ei meeldi, kui ta siin töö tasapinnal on, nii et ma tõstsin ta siia alla, nii et mul seda siit lihtne tegelikult alati välja tõsta, kui vaja. Siia üles panin praegu karbid ja sellised koogivormid. Ja siis siia ma panin ühe potikese, mis mul on, mida oleks siis lihtne kiire siit kätte saada. Ja siin siis kruusid, pokaalid tulid siia, mul on praegu kõik lihtsalt pesumasinas, aga jah, selline süsteem. Ja taldrikud siis, noad kahvlid, mul on siia ka vaja seda alust. Nii et me üks päev, ma ei tea, kas Rain täna õhtul viitsid minna või kas tal on aega, aga põhimõtteliselt siia oleks seda resti vaja, kuhu siis noad kahvlid lähevad. Ja siia siis tulid kausid taldrikud ja siia siis sellised sügavamad kausid. Ma ei tea, tundub minu jaoks loogiline. Tegelikult mulle meeldiks muidugi kui kruusid ka näiteks siin ühes reas, kõik oleks taldrikute asjadega. Aga kuna Rain teeb kohvi siin, siis tundus kõige loogilisem, et ta saab neid siit kohe võtta ja klaasid täpselt samamoodi siis kruuside juures. Külmkapiga siis nii palju, et siia üles mul ei olnud veel midagi panna. Külmkapp on päris selles mõttes pisike, nii et jah, külmkapp on meile 2 nagu sobiv, aga ma arvan, kui siin majas elaks rohkem inimesi, siis võib-olla läheks natuke kitsaks. Aga noh, samas ka me näiteks varume piima ja mingeid selliseid asju, mida meil kulub suht palju. Et jah, tegelikult need võtavad palju ruumi, nii et ei ole tegelikult hullu midagi. Jääkamber, ega mul siia midagi panna ei olnudki. Nagu ma eelmine kord mainisin, siin oli täiega hea see jääalus eraldi ja siis 2 sügavamat kasti. Vot. Aga praegu ma siis hakkan arvestama, palju mul neid purke võiks vaja minna ja siis näitan teile juba poes, mis valikud meil on. Esimesena ma tulin siia sellisesse poodi nagu Teddy. Ma ütleks, et see on Eesti mõistes nagu selline kodu ekstra veits. Nii et ma mõtlen, kas siin võiks olla midagi, mida mul vaja on. Okei, siin on täielik jõuluvaib juba. Ja Halloween. Aga ma peaks otsima köögiasjad siit ülesse. Nii, ma leidsin siit sellise aluse, mis panna siis sahtlite sisse riiulitele asjade alla, et ei kriibiks pinda ära. Ja siis ma mõtlesin maitseainetele sellised väiksemad topsid võtta. 3 euro on 3 tükki. Ja suurte topside asjus, jah, siin on mingisugused, aga need on nagu nii kõrged, et ma ei taha nii kõrgeid. Pigem võiks olla madalamad ja siis mahutada rohkem. Ja kindlasti võiks klaasist olla. Ja siis, noh, kõik võiksid sellise puiduse selle kaanega olla, et siis on nagu maitseaine sellega läheks kokku. Ja kandikutes siis vaadake, kui ägedad kandikud siin on. See alus on nagu klaasist ja siis on selline värviline. Näeb küll üliäge välja. Siis on mingi selline ja noh, ma arvan, et meil oleks mingit taolist vaja. Siin on mingid ümarad ka. Ja mingid valged veel. Kuulge, miks on alati nii, et kui pood on kitsas ja siin on vähe ruumi, siis on kõigil täpselt samasid asju vaja vaadata, mida sina vaatad. Reaalselt nagu mitmes inimene juba pidi mu selja taha jääma ja vaatama ka neid asju, mida ma vaatan. Enne topside juures täpselt sama, aga teine seltskond siis. Ma vist ei saa kandikut siit, sellepärast et see puidune kandik on mingi selline veidra materjaliga, mulle meeldis ja väga. Et jah, peab seda siis veel veits vaatama, otsima. Vaadake, kui ägedad need ämbrid kartulitele haugukestega puha. Kui ma
hoiustaks kartuleid niimoodi kodus, siis ma ilmselt ostaks täiega nunnakas. Ja järgmisena tulin siia Tunnesesse. On ka mega palju ilusaid koduasju, nagu see tekk oli täiega mõnna. Väga mõnus pehme selline. No, see on ka väga mõnna. Hästi pehme. Aga me pidime Topse üldsegi vaatama. Ma tahtsin tegelikult vaadata. Ma ostan tihtilugusid kodulõhnastajaid ka. On väga heade lõhnadega need. Aga ma olen tükk aega nüüd seda uuesti tahtnud. Aga seda ei ole päris pikka aega siin nüüd olnud, nii et teisi nagu on juurde tulnud. Ja siin on siis selliseid suuremaid ka, see 1,9, neid ma peaks paar tükki võtma. Ja siis pähklitele asjadele peaks vaatama just mingeid väiksemaid. Tere hommikust! Ma eile jõudsin nende topsikutega koju ja ma ei teinud nendega mitte midagi. Ma tegin õhtusöögi ja siis lihtsalt vedelesin. Olin kuidagi nii väsinud ja täna hommikul ma siis pesin need kõik purgikesed ära. Nii, ma valisin siis lõpuks sellised. Võtsin 3 erinevas suuruses, kõige suuremad. Mingid 750 millised ja ma panin nagu need sildid siia, et ma pärast teaks ka nagu kui suured on millised ja siis kui jääb midagi puudu, ma saan juurde osta. Ja ühe võtsin sellise 1,2 liitrise vist oli või? Jah. Ja need väiksed ehk et siis jah, kuivavad ära, siis ma saan hakata neid asju siia sisse olema ja vaatama, kuidas ja mis. Aga täna, praegu me lähme oma lemmikkohta IKEA-sse. Ühesõnaga lähme vaatame sealt seda kandikut kohvimasina alla. Siis siia sahtlisse seda alust. Ja siis tahtsime veel midagi Raini käest või? Jah, ma ei teagi, vaatame, mis seal pakutakse. Ja jah, selline päevake siis ongi tegelikult ära on, ma isegi ei tea, kui pika aja meil on lihtsalt reaalselt vaba nädalavahetus. Me leppisime algselt kokku, et me lihtsalt vedeleme nädalavahetuse. Ja siin me oleme laupäeva hommikul. Lähme IKEA-sse. Jah, lähme IKEA-s. Nii, meil õnnestus igast karpe ja asju saada. Siin on veel asju. Rain võtab hotdogi. Ja siis me vaatame juba Jyski ka, mis siin kõrval on. Nii, ja kodust tagasi. Ostsin uue panni. Sellised karbikesed. Ja selle aluse sahtlisse, kuhu siis kahvlitööanoad panna. Ja siis selle toru teise sinna külaliste vannituppa, et saab selle dušikardina sinna vanni ette kuidagi tekitada, et siis ei pritsiks seda vett sealt välja. Natuke aja pärast ma hakkan selle topsimajandusega tegelema, siis saan teile seda ka näidata. Ma siin kuivatan neid topsikuid ja hakkasin vaatama, et ega nagu mul ei olegi praegu väga palju see topsikutesse panna, sest mul on kapp suht tühi, aga ma panen need asjad ära, mis mul siin on. Käisime täna IKEA-s, siis seal ma nägin olid sarnased topsid uude kollektsiooni müüki tulnud selliste bambuskaantega, nii et mul on vähemalt variante, kust neid juurde osta, kui midagi juhtub nendega või siis mul ongi juurde vaja, et selles mõttes väga hea. Kõigepealt siis jaoks ma võtsin tegelikult selle kõige suurema, sest et ma enamjaolt ostan seda kilost jahu enne. Ma meeldis, kui kogu see pakk siia ära mahub. Nii et panemegi selle siis siia. Ma olen siit natuke juba võtnud. Aga põhimõtteliselt see kilone pakk mahub ilusti siia ära. Teise suure ma võtsin tegelikult selle riisi jaoks. Aga samas nüüd ma vaatan, et võib-olla ma arvan, et see riis mahub siia väiksemasse ka ära, et ma saan selle suure võib-olla millegi muu jaoks jätta. Kohe vaatame. Eile kusjuures keetsin üle pika aja riisi ja sellest tuli selline riisipudel. Täiesti söömiskõlbmatu. Ma pole nii ammu keetnud seda basmati riisi. See oli kohutav. Ühesõnaga, mulle tundub, et terve pakk riisi mahuks ilusti siia ka ära. Vot. Nii et ma arvan, et siia suuremasse ma saan hoopis panna võib-olla makaronid. Nii et see
see suurem on idekas praegu nende jaoks, kuigi jah, mul oli siit pool alles ainult. Aga ühesõnaga jah, eks siis saab jooksvalt vaadata. Ma mõtlesin tegelikult ühe selle väiksema pähklite jaoks, aga me sõime eile kõik pähklid ära, nii et mul pole praegu siin midagi panna. Sool, suhkur, ma pean kohe vaatama. No, sool on mul praegu sellises väikses topsis, et see on nagu nii siia. Pipra ma panen ka ümber sellisesse ja paprika ka. Noh, need on 3 sellist põhilist, mida ma tegelikult igapäevast kasutan, nii et sellepärast ma neid 3 võtsingi. Mul pole vist rohkem otseselt vaja, kui ma nüüd mingeid maitseaineid ei mõtle juurde osta. Kusjuures väga imelik jällegi Hispaania puhul on see, et kui Eestis müüakse ju neid täitepakendeid. No, mul on siin üks Eesti selle kartuli maitseaine, selliseid on ju. Siis siin ei ole selliseid, vaid siin sa pead jälle nagu uue selle ostma. Mis on nagu väga veider mu meelest. Täpselt sama sellega, et sa saab paprika, et see on küll suurem selline pakend, aga reaalselt sa pead nagu selle plastik selle suure topsi ostma siis jälle. Miks? Ma ei tea. Kõigepealt siis pipra. Selline. Enamjaolt niikuinii, kui mul on sellised maitsestad kuuma toitu, mis nagu aurab, siis enamjaolt mul ummistuvad need augid siin ära. Mul eelmised topsid olid ja nagu ma ei saanudki praktiliselt kasutada, sest need augud olid kogu aeg umbes ja siis ma mõtlesin, ma võtan tähtsa sellised topsid, kus ma saan kas lusikaga võtta või tõesti niimoodi raputada, mida iganes. Mulle tundus see nagu selline kõige mõistlikum variant. Vahepeal ma näitan, ma panin selle sahtli ka siin korda. Mul on praegu enamus nõud pesus. Aga põhimõtteliselt jah, see IKEA, see oli nagu mõõtude poolest täpselt idekas siia. Siia saab sisu nagu juurde osta. Seal oli mingi sellise pikkusega, siis oli veel lühemaid, ehk kuidas kellelgi nagu vaja on. Ja siis nendesse karpidesse, natuke suurematesse. Ma panin värskekraami, porgandid ühte ja ma mõtlesin, et need lähevad siis siia, ops, külmkapi üles riiulile. Teine siia kõrval veel. Nii et need ei pea ju külmkapis olema, seega vist ei mahu need munad eest ära siit võtma. Ühesõnaga niimoodi siis, nii et kõik on ühte moodi ja ilus. Munad kuskile mujale vist panema siia, nii. Vot, nõnda jäi see ja külmkappi sai ka kohe ruumi juurde. Nii, ma kahjuks nüüd ei mäleta enam absoluutselt, kuhu ma pooleli jäin, ilmselt selle mingi köögikarpidega. Aga kuna ma täna sain aega ja koristasin veidi, siis ma mõtlesin, ma teen teile sellise üleüldise korteri tuuri ära. Nii et selle vlogiga siis kuulutame, ma arvan, selle remondi ja sisustamisasja lõppenuks. Korter on valmis, ainult mingid pisidetailid veel, aga noh, neid saab jooksvalt ka näidata. Aga alustame siis meie magamistoast. Praegu on nii mõnus päike paistab siia. On selline õhtupäike. Ma tõin selle suurema taime hoopis siia tuppa. Siia lisasin siis ühe kardina juurde. Seda ühte me hoiame enamjaolt lahti. Ja selline see on siin. Ma ei mäleta, kas ma olen näidanud, et me saime siia kappi sisse ka kummutid. IKEAst saime sellised kummutid mõlemale poole, nii et saab sokid ja sellised pisemad asjad ära organiseerida. Siit edasi siis esimene vannituba, kus siis midagi vahepeal vist muutunud ei ole. Vist viimane kord oli samasugune, nagu ma näitasin. Nii et liigume siit sujuvalt edasi siis teise vannituppa, kus on siis meil see pesumasin. See on nagu selline veits pesuruum ka, ma ütleks. Meil on siin pesumasin, pesurest on ju, pesukorv, ühesõnaga me teeme siin neid pesuasju. Siit edasi siis. Oota, tuli meelde, et ma pole vist näidanud, et meil on ka need uued lambid, siis siin üleval on see plafoon. Võtsime sellised hästi lihtsad valged siia vannitubadesse. Nii, peegel on meil praegu siin, aga kontoriga siis ka on niimoodi lood. Selle voodiga ma veel tegelen, ma pean siia ostma külaliste teki ja sellised asjad, aga praegu on ta jah selline veits selline, kuidas ma ütlen, mingi laagrivoodi vaib, aga ma arvan, kui ma tekikese panen siia padjakese, mille peal magada ja siis teen selliseks fluffiks selle asja, siis see näeb parem välja.
aga see on siis selline lihtne, siia on siis kontoritooli veel vaja, tegeleme sellega jooksvalt. Siis lähme siis edasi suurde tuppa. Siin on siis meie selline diivaniala. Üks pilt tuleb veel siia seinaga. Lauakese vahetame ka välja. Tahaks natuke kandilisemat, suuremat, nagu ma siin paar vlogi tagasi rääkisin. Telekanurk, kaminakene, lambikesed on samasugused. Siis meie sööginurk. Siit on praegu see üks tool puudu, mis on kontoris. Siis meil on praegu see külmkapp siin. See läheb ära. Siis meie rõdu, kuhu paistab ka nii mõnus päike praegu. Siin on ka kõik endine. Muide, need lilled püsivad elus, mis ma siia ostsin. Erinevalt lavendlitele, siis need on päris visad, ma ütleks. Ma kastan neid üle päeva vist, ja see tundub, et sobib neile. Jumal tänatud. Aga siit edasi siis kööki. Ja nagu ma mainisin ka, ma ilmselt võtan ette selle, et ma värvin need ära mustaks, nagu ka lingid said. Aga köök siis. Ma olen nüüd mõned päevad siin saanud süüa teha, ahju kasutada, kõike seda. Ja olen kõigega üli rahul. Kõik asjad said õigetesse kohtadesse, loogilistesse kohtadesse, nii et väga mugav on kõike nagu kasutada. Ja see nurk näeb siin selline välja. Panin oma kuivained siia karpidesse. Siis see näeb kõik siin selline välja. Kohvimajandus on veel siin, aga me otsime endiselt sellele lahendust siin. Kas siis kandik või siis võib-olla me suudame mingi asja siia tekitada. Mingi sellise peenema kapikese, kuhu siis kohvinurk tekitada. Ma ei tea veel. Mul sai vahepeal aku tühjaks, aga ma mõtlesin, ma räägin natuke lähemalt ka. Et võib-olla, kes on siin uus ja alles hakanud vaatama neid vlooge, siis alates 47. vloogist saad näha remonti siis alguses saati, mis me siin korteris teinud oleme. Ja seal siis kuuled ka, mis värk selle korteriga on ja nii edasi. Me ühesõnaga üürime seda ja tegime siin remonti ja sisustasime seda. Loomulikult tuli nende remondi vloogide vältel siin hästi palju küsimusi selle kohta, kui palju oli remondi eelarve. Aga nagu ma ka mainisin esimeses siis nii-öelda selles remondi vlogis, et omanik ei soovinud, et ma sellest siin vlogides lähemalt räägin. Seega meie austame omaniku soovi ja nii lihtsalt ongi. Sellest ma lähemalt rääkida ei saa. Ja tuli ka küsimusi köögimaksumuse kohta, täpselt sama jutt. Kes väga soovib, võib minna IKEA lehele, panna ise selle sarnase köögi kokku ja siis saad enam-vähem teada, palju köök maksma läks. Jah, ma rohkem vist siia vlogi ei suudagi midagi mahutada. Tõmbame selle remondi ja sisustamisega otsad kokku ja lähme siis tagasi tavaliste vlogide peale. Me oktoobris käime korraga Eestis, nii et jah, ma ei teagi, millal see järgmine vlog täpsemalt tuleb. Vaatame jooksvalt siis. Aitäh, et sa taas kord vaatasid. Pane videole nagu ikka like, subscribe ja näeme juba järgmisel korral siis. Tšau!